Thobela, ke a le dumedisha, ke a le lotjha, ke le ngaka Mmakgabo. Ke a le amogela le kgono mo go lenaneo la rena la semoya ka ngaka Mmakgabo. Le kgono ke rata go le botša ka story se ke se badilego. Ke mabapi le ledamo le ba le bitša gore ke Stinkwater, lona le kwa Hammanskraal. Okay, lebaka la gore ke le botše ka sona story se ke se badilego, ke tlo dira video e segale mo e le gore ke tla ba ke le botša ka, tla ba re bolela ka spiritual sides. Spiritual sides ke mo e leng gore kgwetše le gore re a gona re bolela badimo ba rena, e ka ba mo dinokeng, mawatleng, diphororong, di-caving, goba mohlomongwe mo dithabeng, goba mohlomongwe mo nageng fela. Ka gore nako tše dingwe go ya wa bolela le badimo bao mola o yela gona o rapela le o bolela le bona, ke nto nngwe ya bohlokwa e le gore motho e le gore dimpho tša semoya o swantše fela a e dira. Ke believe gore le batho ba le ra bana dimpho tša semoya, poleke ya go tshwana le thabeng ba ka ya ba rapela, mo nageng ba ka ya ba rapela, mo metsing ke ka mehla ke ba eletša gore ge ba ya ba tsamaye le motho e le gore o na le dimpho tša semoya, o e leng gore o tla ba a ya go ba bontšha di-procedure gona re bereka so ene ebile le go leka go ba protecta gore monga metsi a seke a ba tšea. Okay, pele re thoma e le gore ke mathomo o tsena mo channeleng ya rena ya semoya ka Dr. Mmakgabo, ra o amogela ebile re re na ba maoto o nwe metsi a gago o ipsene ka taba tše re go tshwaretšeng tšona. Re go kgopela gape gore o seke wa lebala go subscribe, o rate yona page ya rena ebile o kgotle notification bell gore ka mehla re uploada di-video tša rena o kgone go tseba, o kgone go kwa taba tše re go tshwaretšeng tšona. Ke a le leboga. Stinkwater Dam e lego kwa Hammanskraal. Okay, ka ke setse ke tlhalositše ba gašo gore ke tlo dira video e le gore ke tla ba ke bolela ka spiritual sides, ke tla e dira segale yone ke a tshepiša ke santse ke dira ka pela. Ke tla ba ke bolela spiritual sides, ke bolela gore na go ya kua o swantše o ke prepare jwang gore o seke wa kwatiša beng ba metsi goba beng ba dithaba tšeuwe o tla kgotša o tlhagala ke mathata. Okay, story sa gona se sepela ka tsela yeke se ke rata go le botša sona, taba ye diragetse mo la Stinkwater Dam. Ge re ya Hammanskraal go na le noka mola ba bitša re ke Stinkwater Dam. Batho ba gona mola site e la gana mola ba tšwa Hammanskraal ba ka e tseba. Ke tla leka go bja le di-pictures mo re le kgone go e bona. E be le ka Laboraro la di-12 tša January ngwageng wa 2022, ke taba ya ngwaga o noki a se taba ya kgale, ke taba ya January. Banna ba 8 ba ile ba sepela ba ya gana mola Stinkwater Dam, ba ile mola e le bošego. Gomme ge ba fihla mola ka mokana bona go ya ka mokgwa le gore ditaba di sepela ka ona, o ka re ke felo ba ba ikemišetše go ya go tsena ka mola metsing ka mokana ga bona, e le ge ba ya go dira di-cleansing tša bona le go kopana le beng ba metsi le o ya go ke kgopelela mahlatse le mahlogonolo. Gomme ba itše ba fihla mola ba babedi ba decide gore bona ga ba sa tsena ka mola metsing, ba tla šala ba dutše ka koloing. So go ya ka nna gore bana le babedi ba le ba decidileng go sa tsena, badimo ba bona ba boletše le bona ka tsela ya intuition, ba ba botša gore ba seke ba tsena. Gomme ba ile ba theletša di-intuition tša bona ka gore e be e se letšatši le le botse. Go ya kwa metsi o swantše o theletše di-intuition gore na moya o re moya wa o dumelela na, ge moya o gana o seke wa gapeletša gore go na le ntho e tlo tlhagang. Monga metsi ga a nyake batho ka mola metsing ka nako ue, ene go ka tsena ntle le permission ya gage o ka tla wa ba le bothata. Ka mehla re kwa metsing re kgopela permission, ga re no thoma le go tsena. Okay, so ba 6 ba banna bao ba 8 ba ile ba tsena ka mogare ga metsi, ba re ge ba tsena be le setse le gare ga bošego. Gomme ge ba tsena gana ka mona gare ga metsi, banna ba ke banna ba kereke e itseng ya gana mo South Africa, nka se bolele ka lebitso, ke kuša re ba tseba di-procedure, ga ba nape ba no thoma le go tsena, ba santse ba thoma pele ka go rapela ba kgopele monga metsi go ka tsena. Ke a tshepa gore ba dirile ka mokgwa le ga ile gore mo storing se ge ba se bolela ga ba mention selo ka gore ba ile ka gore na ba kgopetše pele go ba jwang goba ba no tsena fela na. Ene ke believe gore banna ba ka gore ke banna ba kereke itseng ya semoya, ke batho ba le ba phela ba ya mo metsing, ga se mathomo ba ya, ke ka baka leo ebile ba kgonne go ya le bošego.
because bošego around ma 12 to 3 gana mola le ma 4 ya masa ke nako ye ela ile gore spiritual calling gore di spirit di ba more active go rapela around nako we then thapelo tša di kwagala kudu gore spiritual world is more active ka yona nako yewe. That's why re tla fela re eletša batho le ka mogae ka ma 12 ka ma 3 a ba rapele ba buša gape ka around ma 3 ba bolele badimo ba bona ba ile ba na le spiritual calling. So ba le ba 6 ba ile ba tsena ga ba tsena and then ba re ba tshwarana ka matsogo go ya ka mogolelo ba o mongwe wa bona ile a tlhalosa ka gona ba re ka spitinyana go thoma tsoga le phuthu ka mogare ga metsi le phuthu le legolo gomme le phuthu le ile la thoma go gela banna ba mo fase o mongwe wa bona wa bo 6 o re yena o ile a leka go lwa a leka go tswa a leka go phološa bophelo ba gage o re ga ba ntša le ka dira so o ba ekwa o ka re ba le ba bangwe ba le ba 5 ba mo gogela mo fase mo le bona ba yang gona ba mo goga so o ba leka go lwa gore a tswe mo matsogong a bona a kgone go phološa bophelo ba gage mafeletšo o kgonne go phološa bophelo ba gage o kgonne go tswa ka mo metsing gomme ge ile ba le ba 5 bona ba ile ba subelela ka mo metsing ke ntho e diragetšego. Okay, and then ditabeng di tšwela pele ba tlhalosa gore banna bao okay ba le ba 5 ba subeletše ka mo metsing o methušo ile ya bitšiwa batho ba o divela ka metsing ba tla ba le ka o dive ka mo metsing ba kgona go ntšha ditopo tša bona tše 5 gomme ba re ge ba lebelela topo tša bona ba kgotšele gore mo dinkong tša bona go a bontšha gore ba itšwa madi ka dinko. So ga ka mokgwa ba tlhalosang ka gona banna ba le ka ra banna ba le ba 5 goba a ke no re ba 6 bana ba ile ba tsena ka mola ga metsi ba babedi ba bona ba sa tlhweka ka re ba babedi ba bona letšatši lene lewe ba ile metsing ka lona ba ile lekgong ba tswa attenda funeral ba tswa lekgong ene ka ge re tseba go ya metsing o swantse ba ile gore o tlhwekile mmele wa gago o tlhwekile o tlhwekiša mmele wa gago jwang motho ya metsing ga tshwanela go ya funeraleng go tswa today ke ya metsing o seke wa ya ba attenda lekgo today before ya metsing a ya dumelelwa o tswa re tswa funeraleng o swantse o dule matšatši a mararo go ya go a šupa moile o hlweke o be pure monga metsi ga nyake tšhilafalo ka re go tswa lekgong go ra re o šilafetše. Sa bobedi go ya metsing o make sure gore o dira cleansing o dirile cleansing ga o no tsena ka re ga metsi o swanetše o dire cleansing o tlhokefatše mmele wa gago ke a tshepa gore ke bitša gabotse mmele wa gago o hlweke. Cleansing o ka ya wa e dira go moprofeta wa itseng o ka ya wa e dira go ngaka e itseng goba ge e le gore o phela o motho o le gore o phela o dira di-proper cleansing gona mo dingakeng goba go ba profeteng ke dilo tse wa re wa ya neneng ge e le gore na le dilo tša go ke thuša ka mogae ke thuše ka tšona ene go botlhokwa gore go ya metsing o yele batho ba le ba phela ba eya gore o se ka kwatiša monga metsi ene gape go botlhokwa gore go ya o fitlha kwa metsing o kgopele permission pele ke ka mokgwa ke re badimo ba rena ba bolela ka rena ka tsela tše dintšhi ba bangwe ka o bontšha mo ditorong bošego pele o ya mo metsing gore no o seke wa ya ba bontšha gore go ka ya go diragala se le se go ra gore totally o seke wa ya ka re monga metsi o tla o tšea a ka o tšea gona ma o etse ruri a ka o tšea wa ya wa fetša wa tla wa boa o ntse o phela a ka o tšea gomme wa kgwetšela gore o tlhokofala ba tla kgwetša setopo sa gago o mongwe ga a ratile a ka o tšea ka mokgola ke rileng wana ma o etse ruri ba se kry setopo ba se kry selo yana ba ntolane gore sala jaaka monga metsi o subeletše monga metsi o kgona go tšea dikgwedi o kgona go tšea mengwaga o tswa go bona. Okay, ke yona ntho e diragetše batho ba banna ba 6 ba ileng kwa Stinkwater Dam ba decidile gore ba tsene ka gare mola ba babedi bona ba decidile gore ba se tsene ene go ka re le kwa metsing a kere motlho mongwe a se o kry di-message ka ditoro mara o kwa metsing wa kwa moya o botša gore o se ka tswa ka mo koloing o se ka tla mo metsing o se ka dira sowe ke badimo ba le ka go phološa gore go na le nto ngwempe ye o diragala mola theeletša intuition ya gago ge e bolela le wena ka motlha e theeletše ge kare e go botša selo wa ignora o tsebe gore o nyatša badimo gomme ba tla tlogela go protecta ge ba leka go botša gore o seke wa ya mowe ke yona tsela ya go bontšha gore ba leka go protecta ke tšona le tše di diragetšego gona mo Stinkwater Dam
gomme ke tlo dira video se kgale ka ke setse ke tshepišitše mo e le gore ke tla ba ke bolela ka di-spiritual sides gore go ya mowe o swantse o direng o le kgone go tseba le phološe maphelo a lena. Ke a le leboga, le se ke la lebala go subscribe, le rate page ya rena, le kgotle le yona notification bell gore ka mehla ke uploada di-video le kgone go tseba. Le be le beke e botse.